täna on meil siis külas folklorist ja kirjanik Marju Kõivupuu, kelle ma usun, et kelle raamatuid on siis kindlasti kõik meist kas siis lugenud või vähemastigi sirvinud, et väga palju Eesti pärimuskultuurist raamatuid on siis tema välja annud. Ja Marju räägib siis täna meile ühest kindlasti väga olulisest teemast, mis on ka meile siin raamatukogus, ma arvan, miski, millega me palju siis just raamatute valikul kokku puutume. Et räägib ta siis täna nimelt teadmiskirjandusest ja sellest, kuidas ära tunda siis head ja tõenduspõhist aimekirjandust. Et seda just siis praegusel ajastul, kus just kui igaüks oma maailmavaadete põhjal raamatuid kirjutada saab ja väärinfot levib palju. Et ma siis annangi sõnajärje üle Marjule. Tere tulemast, Marju! Tere tulemast kõigile siin pool helesinist ekraani, et see on natuke selline tore spirituaalne seanss, et nagu see juba mõned viimased aastad meil kombeks on olnud, aga head need võimalused on olemas. Ja tõepoolest, kui see ettepanek tehti, et natuke rääkida ja raamatutest, siis ma mõtlesin, et mis see teema võiks olla, sest ega ma ennast nüüd päriselt kirjanikuks ei pea. Sest ilukirjandust ei ole ma avaldanud küll, aga lastele aegajalt kirjutanud kas tähekesse või kuhugi kirjanduslike sugemetega ja palasid, et võib-olla nad jõuaksid nagu pisut paremini ka meie pärimuse juurde, sellepärast, et me kõik, kes me valgame väga hästi oma eriala ja oskame eriala ringis oma erialast põhjalikult rääkida, meil on hästi käes ja valdame eriala terminoloogiat, aga samas, kuidas sellest rääkida seda viisi, et see tekitada huvi ka nendes inimestes, kes võib-olla ei ole selle eriala spetsialistid, et rääkida arusaadavalt oma teemadest ja võib-olla kuidas ka lastes ja noortes äratada huvi teaduse vastu ja äratada huvi siis ka selliste raamatute vastu, mis teevad natukene targemaks. No ma olen ise selline laps, kes on raamatukogus mõnda aega üles kasvanud. Kui ma Võrumaal elasin, siis mu ema töötas raamatukogu hoidjana ja töötas omaaegses Saru vallamajas, kus tegelikult on üles kasvanud ka ehk vanemale põlvkonnale rohkem tuttav poeet, kes küll oma elu lõpetas eksiilis, ma pean silmas siis Raimond Kolka. Ja see oli see koht, kus ma võrukeelse lapsena, aga kirjakeelt tugeva lapsena, nagu sain selgeks kaks väga olulist asja. Ja see üks oluline asi oli sõna tsenseerimine. Teie lahkel loal ma püüan ekraanil näidata ühte raamatut. Ma ei tea, kui hästi on näha, et sinna on punase pliiatsiga kirjutatud peale, mis sõna keelatud. Maa raamatukogudes tehti niimoodi, nagu siit juures olevalt pildilt on näha, et neid raamatuid, mis olid määratud hävitamisele, nendelt võeti ära kaaned ja mitmesugused muud niisugused vahelehed, mis ühel või teisel viisil osundasid sellele, kes võiks olla selle teose autor. Ja nii sattus ka minu lugemislauale sellised lasteraamatuid, millel oli järele jäänud nii-öelda ainult sisu. Ja küll aga ei teadnud, kes on selle raamatu autor, eks see tuli hiljem koos vanuse kasvades. Ja võib-olla see on sellise sõrna seas, kui sa hakkad tajuma, et sõna tsenseeritakse autorit, tsenseeritakse mõtet, siis see on väga õpetlik kogemus. Ja minu päris üks esimesi raamatuid näeb praeguseks välja enam vähem selline, natukene kurnatud moega, on ta pärit sajandi vahetusest enam vähem
1920 ja kopikad originaal, tegelikult teine väljaanne on hoopiski see. See on siis Lüüsi kodumaa ravimtaimed. Ja see oli siis minu kui võrukeelse lapse nii-öelda esimene aime raamat või teaduskirjandus. Kui saaks kuidagi teada, kuidas ma neid ladinakeelseid nimesid tollel ajal hääldasin, siis ma oleks väga tänulik, aga igal juhul ma käisin selle raamatuga mööda küla ringi kiusasin. Vanatädisid ja õpetasin, kuidas tuleb õigesti öelda kõikide nende taimede kohta, mis kodumaal ümbruses kasvavad ja see, milliseid võrukeelseid nimesid nemad kasutavad, ei ole kahjuks kuigi pädev ja tuleb ikka siis ikka korralikult öelda nii nagu korralikus raamatus on see asi kirjas. Et võib-olla kusagilt sealt hakkas huvi ka teaduse vastu ja selle vastu, selliste raamatute vastu, mis teevad ka natukene targemaks ja mis ei ole ainult siis nii-öelda juturaamatud. On selge see, et alates sellest, kui Johannes Gutenberg 15. sajandil leiutas trükipressi, on tunduvalt lihtsam oma mõtteid avaldada. Ja tänapäeval ju ka meil on olemas sotsiaalmeedia, meil on olemas väga erinevad võimalused ja viisid oma mõtet, oma maailmavaadet avaldada ka seda ühel või teisel viisil populariseerida ja kindlasti leida enda ümber ka hulk inimesi, kes ühte või teist pidi mõtlevad või aru saavad, kes on meie mõttekaaslased. No kui me räägime, vaatame korraks tagasi Eesti populaarteadusliku kirjanduse ajalukku, siis sellega hakkas tegelema Eesti kirjanduse selts, kes hakkas omakorda välja andma sellist toredat sarja nagu Elav teadus. Ja vahetult enne viimase suure sõja puhkemist 40. aastal anti ka siis üsna põhjalik ülevaade Eesti populaarteaduslik kirjandust, kus siis käsitleti üsna põhjalikult ka seda, missugune see Eesti 20. sajandi 41. aasta 10. aime raamat, millised olid need teemad nii-öelda populaarteaduses ja kuidas seda materjaliga esitleti. Sest ka selle teema puhul ongi nii-öelda kaks märksõna. Teema kui niisugune, millest me räägime ja see teine teema, kuidas me seda esitame. Sellel ajal muidugi nii-öelda populaarteaduse alla arvati väga palju erinevaid teemasid. Kõigepealt populaarteaduseks peeti ka memuaare, memuaristikat, mälestuste raamatuid. Ja mälestuste raamatuid ja elulo raamatuid armastab eestlane ka tänapäeval lugeda. Teadolevalt nii mõnegi inimese elulo raamatud on väga prestiisikad, väga populaarsed. Elulo raamatuid kirjutavad ka inimesed, kelle eluiga võib olla, noh, siin kõnelejaga võrreldes on võib olla napp kolmandik kui sedagi, aga neil on midagi, neil on jutustada oma lugu, mida nad siis võib-olla tahavad esmajoones edasi anda ka oma eakaaslastele. Samamoodi peeti nii-öelda populaarteaduseks või siis arvati populaarteaduse hulka rännomuljed. No tänapäeval leiame näiteks sellise toreda sarja, Petrone Print annab seda välja, nagu see on sari Minu, kus siis on võimalik läbi isiku inimese, kes on ühes või teises riigis või piirkonnas elanud. Saame natukene teada, missugune on tema vaade sellele kohale, see isiklikkus, see oma isiklik nii-öelda vaatekoht, oma nägemused, oma kogemused on primaarsed. Ja võib-olla natukene küpsema seas inimesed mäletavad seda suurepärast sarja, mis ka minul lapsena lugemislaual oli Maailm ja mõnda. Kuigi selle nimetuse võttis kasutusele juba Kreutzwald, Papa Kreutzwald, aga siis ka nõukogude ajal oli võimalik lugeda tõlkeraamatuid, mis avaldasid ilmapilti nii riikidest, rahvastest, loodusest ja pakkusid teadmisi. Aga aime raamatute või siis populaarteaduse hulka arvati ka teatmeteosed ja mitmesugused ka sellised tarbetrükised, mis siis õpetavad, kuidas midagi teha, alates koka raamatutest ja lõpetades siis kõige sellega, mida inimesel majapidamises ikka tarvis läheb. Et tänapäeval me ehk sellist tarbekirjandust enam päris aime raamatute hulka ei arva. Ja selle sama elava teaduse sarjast on näiteks väga püsivaks jäänud, millest on antud ka faksiimile trükke ja üks esimesi faksiimile trükke,
mis nii-öelda taasiseseisvunud Eestis avaldati, oli siis Oskar Looritsa Eesti rahvausundi maailmavaade, mis on samamoodi tegelikult populaarteaduslik ja väga lühike sissevaade Eesti rahvausundisse, mida väga palju kasutatakse, aga eesti keelde siia maani on tõlkimata veel tema poolt lündis avaldatud siis suur põhjalik rahvausundi ülevaade Grundzüge, mis on küll erialateadlaste laual ja mida me kasutame, aga mis siis nii-öelda ütleme siis tavalugeja lauale ei olegi tegelikult jõudnud, et me saame lugeda seda lühikest populaarteaduslikku varianti. Ja põhimõtteliselt siis said tegelikult sellest elava teaduse sarjast kasvasid välja ka sellised nõukogude ajal välja antud populaarteaduslikud raamatud, mis või sarjad, mis üks kandis siis pealkirja teaduse teedelt ja teine oli siis mosaiik, mis siis tutvustas populaarses vormis ka loodusteadusi, aga sellel ajal ka kõiki võimalike nii-öelda uusi suundumusi loodusteaduste, reaalteaduste radadelt, et ta ei olnud siis ainult mitte humanitaar keskne. Et mosaiiki ilmus veel 90-ndatel ka. Ja neid mõisteid ja termineid, mida siis kasutatakse, seda siis aitas omal korraldada rohkemal või vähemal määral ka Eesti ensüklopeedia. Ja ensüklopeediliste teoste puhul on taaskord jälle see sama mõiste küsimus, et mida me mõtleme, kui me nii-öelda millestki räägime, mida me selle terminiga tähistame. Ühe inimese jaoks võib see tähendada hoopis ühte asja, aga samas eriala spetsialisti jaoks tähendab see ühte või teist. No, loeme näiteks ajalehte või midagi, siis filoloogi humanitaarina ma aega, et loen tekste, ütlen aga nii, seda sõna ju kasutada ei saa, et sellel on terminoloogiliselt natukene teistsugune tähendus või mingisugune selline koloriit juures. Tänapäeval jah, sõna populaarteadus tundub olevat kohutavalt pikk sõna ja ta peaaegu kõlab isegi tänase inimese kõrva jaoks natukene täbarasti või pahasti, et umbes nii nagu rahva luule, et see on mingisugune suvaline välja mõeldis, et populaarteadus, et see tegelikult ei saa vist olla nagu päris tõsine. Mälumängu ma teiega korraldama ei hakka teile praegu, aga lihtsalt on võibolla huvitav teada, et selle uudissõna eesti keeles, mis väga kenasti kodunes, aime kirjandus, selle mõtles välja või pakkus välja siis kasutamiseks 1974. aastal füüsik Harri Õiglane, kes on siis ka loodusteadusi väga kenasti ise populariseerinud ja olnud väga hea sulega kirjamees. Kui nüüd küsida, et mis siis on või missugune on hea populaarteaduslik raamat, siit hakkab see sõna ka natukene või hakkab see teemade ring ka, et allika kriitika, et missugune on siis hea populaarteaduslik raamat, siis ta kindlasti ei ole enam vähem sellest rubriigist, nagu me sageli kohtame reklaamides, kus on väga palju katteta väiteid. Maailma juhtivad teadlased soovitavad. Mitte ainsatki viidet, mitte ühelegi teadlase nimele, mitte ainsatki viidet, mitte ainsalegi kõrgkoolile, mitte ainsatki viidet teadustöödele, kus neid lugeda saab, sest iga teadlane, kes on ühte või teist avaldanud, on kusagilt on võimalik siiski leida, mida ja kus ta on siis kirjutanud või mida ta sellest on arvanud. Et see maailma juhtivad teadlased on saanud isegi natukene niisuguseks nöökamis sõnaks teadlasringkondades, et kellest siis õigupoolest jutt on. Kindlasti väga heas populaarteaduslikus raamatus võiks olla pinu selliseid huvitavaid fakte. Huvitavaid fakte, mis on kenasti lahti kirjutatud ja võibolla, mis tekitavad huvi ühe või teise teema kohta täpsemalt ja põhjalikumalt teada saada. Aga kindlasti hea aime raamatu puhul me peame vaatama ka seda, mida teose autor on ise kasutanud, millele ta tugineb ja missugune on tema vaatekoht. Kas domineerib tema isiklik vaatekoht, kas ja kui palju see suhtestub kõikide nende autoritega, kes sellel teemal on varasemalt kirjutanud.
siin aasta tagasi sain valmis sellise raamatu, üks hetk ma siin natuke õnditsen, on see Eesti põrgute lood. Ja selle raamatu, ütleme selliseks, tõuke jõuks oli tegelikult 60. Alguses välja antud meie Hiiu muistendid, mida siis prooviti koguda ja mis on Monumenta Antiqua Estonia, ehk siis teisi sõnu, see vanakande suur sari, mida välja anti. Aga see raamatu idee sündis tegelikult selleks, et maastik muutub. Ja väga paljudel puhkudel näiteks need sellised põrgukoopad või maastiku elementid, mis olid veel 60. Aastatel leitavad, need on praeguseks maastikult kas kadunud või teisenenud. Ja samamoodi kui väga paljud rahvajutud, mis on maastiku pärimusega seotud, püsivad maastikul nii kaua, kuni enam vähem see maastiku objekt on nähtav, kui inimesed neid külastavad. Ja samas on vaieldamatult huvitav ka vaadata seda, kuidas maastik aja jooksul muutub. See tähendab seda, et missugused paigad on jäänud, teeme kas siis turismimagnetiteks, kas nad tõmbavad inimesi oma huvitavate lugude poolest, kas on kohalikud inimesed osanud seda või teist kohta näiteks tänapäeva turismi vankri ette rakendada ja kasutavad neid lugusid ja kui palju on selliseid kohti, mida me tegelikult nagu enam praegusel ajal erinevatel põhjustel ei mäleta, ei tea. Ja selle raamatu niisugune hariv mõte oligi see, et meil tegelikult õpiksime märkama seda, et maastik muutub, et kui me võtame näiteks 60. Aastatel välja antud teose mõne piirkonna kohta ja läheme seda vaatama, siis tegelikult selgub, et seal võib-olla seda kõik enam niisugusel kujul ei ole. Ja see ongi see teaduse ja populaarteaduse see kõige suurem. See nii-öelda, kuidas ma ütlen, see vastuolu või komistamiskoht, et sellest on just eriti COVID-i kontekstis olnud väga palju juttu, et teadusmaailmas ja seda populariseerivas ja arusaadavas keeles tõlgendamisel no, ongi paraku see, et asjad meie ümber muutuvad. Ja paljudel puhkudel võib-olla 100 või 200 aastat tagasi kirja pandud tekste tuleb vaadata, selle või teise ajastu kontekstis, et kui me näiteks anname välja no, kas või 1920. Välja antud uurimusi, siis need kindlasti vajaksid ühel või teisel viisil ka kaasaegset kommentaari, missuguste teadmiste valgusel on see raamat kirjutatud, missugused on olnud sellel ajal uurimissuunad ja teadmised. Me ei saa seda tõsta nii-öelda üks ühele. See puudutab muusias ka kõike seda, mis on seotud meie rahvapärimusega. Kui me näiteks vaatame, ütleme nõukogud aega, siis nõukogud ajal kristlikust pärimusest ei olnud võimalik ühel või teisel põhjusel rääkida. Ja siis käidi väga paljudel puhkudel nendest teemadest prooviti kuidagi lihtsalt niimoodi ümber minna või ümber libiseda. Noh, mitte väga otse sõnu seda rõhutada ja võib-olla sealt on näiteks jäänud ka meie sellisesse teadusesse selline noh, stereotüüp, et meil nagu ei oleks, meie rahval ei oleks olnud nii-öelda kristliku kultuuriga mingisugus suhet. Et see kindlasti oli ja kui me vaatame ka ütleme pärimusliku materjali, millega mina töötan, ükskõik, kas see puudutab siis teksti või muusikalist folkloori, siis kindlasti see sõltub, missugust materjali meil arhiivides leida ja mille pealt saab kirjutada, sõltub sageli just nimelt sellest, et kuidas ja mida on osatud inimeste käest küsida. Meie pärimus on väga rikkalik ja kui me inimesega suhtleme näiteks pärimuse puhul või ütleme see valdkond, mis on minu teema, et siis väga palju sõltub sellest väga heast dialoogist ja oskusest esitada küsimusi, sest praegu pärimustekste lugedes nii teinegi kord tahaks öelda, et oi, seda oleks pidanud küsima, seda tahaks veel teada, et kuidas see kõik täpselt oli, aga seda me tegelikult enam päriselt teada ei saa. Ja ükskõik, kas see puudutab ajaloosündmusi, kas see puudutab arheoloogiat, kas see puudutab rahvapärimust, kas see puudutab meditsiini
või mida iganes. Iga põlvkond kirjutab need tekstid, teadustekstid ja siis vastavalt sellele ka populaarteaduslikud tekstid selle teadmise pealt, mis sellel ajahetkel on. See peegeldab seda ajastut. Et me ei saa asju niimoodi vaadata, et just eriti populaarteaduslikud ja ka teaduslikud tekstid, et neil on see väike print juures, et nad vananevad. Ja just üliõpilastega, kuna paraku jah, see on minu töö olnud üliõpilasi õpetada, siis paraku ütleme õppejõuna ma sageli täheldan seda, et noored lugejad ei oska paigutada seda ajastu konteksti, millal see raamat on kirjutatud. Missugune oli sellel ajal nii-öelda meelelaad, millised olid üldse inimeste teadmised, sest nagu öeldud, populaarteaduslik või teaduslik raamat ühel või teisel viisil peegeldab rohkem või vähem oma ajastut. Noh, kindlasti ka muidugi seda, mis kirjutajat huvitab ja see, kuidas kirjutaja seda näeb. Et populaarteadusliku, hea populaarteadusliku raamatu puhul paljudel puhkudel on tore, kui tekib ka dialoog raamatu autoriga, et see teine kord rikastab maailma. Aga paraku nagu tänapäeval kirjastajad ka ütlevad, et populaarteadus, ülearu populaarne kirjandus või aimekirjandus väga nii-öelda lugejate hulgas väga populaarne ei ole, et see ei tasu ennast alati ka kirjastusele ära. Ja kui siin vaatasin kirjastuse tänapäev juht Tauno Vahteri tekste ja mõtteid lugesin, kirjastuse tänapäeva kirjastusega mul on olnud ka päris kena töö, koostöö, siis paraku jah, meie raamatupoodides leiab üsna palju sellised tekste, mille kohta võiks öelda, et noh, mõned on öelnud suisa, et tegemist on siis uhuu-kirjandusega. Muuseas, kui te lähete Google'isse ja lööte sisse uhuu-kirjandus, teate, kui palju toredaid laste raamatuid tuleb, mis on seotud või kellegi tegelased on öövõlid. Et ma vaatsin huvi pärast, et mida see vastu annab ja lõpuks jõudsin popi ja uhuuni välja. Aga see on siis ühe sõnaga selline osa, mida on hästi palju ja see on seotud siis nii-öelda kõige laiemas mõttes ka tänapäeval eneseabikirjandusega, et mis nagu jääks sellise rahvaliku või populaarse psühholoogia valda ja sinna selle kohta võikski öelda, et seal on siis väga palju selliseid raamatuid, mis peaksid lugejale aitama siis nagu oma argieluga toime tulla, mis ühel või teisel viisil püüavad määratleda elu mõtet. Ja seal on siis ka kergema sisuga sellist argipsühholoogiat pakkuvaid raamatuid ja väga palju ka selliseid teoseid tõlgitakse. Aga paraku tõlgitakse ka selliseid raamatuid tõepoolest, mis puudutab siis inimese tervist ja selle ravi. Ja see, kuidas siis need raamatuid ka muidugi poodides paigutatakse, see on päris omapärane. Mind täiesti huvitab, ma olen mõelnud, et peaks laskma mõned üliõpilased bakalaureuse tööde tarvis lahti raamatupoodidesse, et kuidas need raamatud liigitatud on. Aga paraku tõlkekirjanduse puhul ütleme siis väljaandjad ei konsulteeri ülde, ei kipu konsulteerima erialaspetsialistidega. Et ütleme näiteks, kui teadus maailmas üldiselt on ikkagi tavaks, et kui sa kirjutad artikli või ma isegi konsulteerin kolleegidega ühes või teises küsimuses, kui mul omal on mingisugune mõttepoeg või ma kahtlen või küsin, siis üldjuhul ne sellistel raamatutel, mis on tõlgitud, mis näiteks see õpetavad, et võt nüüd toitu, ma ei tea, sellest või teisest taimest, noh, andmata endale aru, et väga paljud sellised taimed, mis pidad olema tervisele kangesti kasulikud, on Eestisse sisse toodud, aga selleks, et nad säiliksid ja ütleme selle transporti aja kaubanduskõlblikuna üle elaksid, on neid tarvis ka säilitusainetega turgutada ja me sööme seda ka muuhulgas endale sisse ja muud säärast asja. Et selliste raamatute puhul ja üldjuhul ei paluta kommenta teadlastelt ja vahete vahel tõepoolest mitte ainult ka minul, vaid ka kirjastuses töötavatel inimestel või nendel inimestel, kes siis annavad ka välja populaarteaduslikku kirjandust, et noh, me oleme natukene kurvad.
et kui me hakkame tõlkima mingisugust raamatut, siis, et siis võiks küsida või paluda spetsialisti nõu. Ja paraku on, siin on muidugi uuritud ka seda teadlaste seisukohalt, et kuidas, et miks siis nagu Eesti lugejal või üldse Eesti inimestel on selline soodumus võib-olla esoteerika kirjanduse suhteliselt ütleme siis suhteliselt suur. Kui ma nüüd küsin, et mis on olnud kõige populaarsem raamat, mis või tähendab kõige esimene raamat, mis taas iseseisvunud Eestis ilmus, siis oli see 1991. aastal Linda Goodmani Päikese märgid, mis iseenesest on väga humoorikas ja väga tore teos. Ja ütleme selline horoskoopidel põhine psühholoogia, kui see annab ikkagi inimesele nii-öelda päevaks tuge, siis mis saab selle vastu olla, kui sellesse liialt ei sukeldu. Et kui sulle ikka öeldakse, et tänasel päeval tuleb olla rahulik ja katsuda kolleegidega kenasti läbi saada, siis tasub seda ju meeles pidada sellepärast, et horoskoop ise ütles. Et sellised raamatud tahtlemata on nii-öelda meelelahutuslikud ja toredad, kui nendesse nii-öelda väga sügavalt sisse ei minda. Ja kindlasti on ka sellised tähelepanekud, mis on ju väga sümpaatsed ja väga armsed. Et tõenäoliselt on siin öeldud ka, et ega siit päikese märke vist on peaaegu igas kodusega ta minul ka olemas ja sealt on aegelt päris huvitav ühte teist lugeda. Sest nõukogude ajal teadupoolest oli ju astroloogia ja ütleme kogu selline teemade ring oli suletud. Täpselt samamoodi nagu oli suletud kõik see, mis puudutas nii-öelda rahvapärast ravitsemist ja rahvameditsiini. Nõukogude aja teadus isegi rahvameditsiiniga tegelemist uurijate tasandil väga ei soosinud. See tuli tagasi 80-ndate enam vähem lõpus ja need inimesed, kes siis tegelesid sellise rahvapärase tervendamise praktikaga, nende tegevus sai võimalikuks ametlikult. Need ei karistatud alles siis, kui seltsimees Brežnev, keda paljud meist ilmselt mäletavad, oli jõudnud juba väga kõrgesse ikka, aga kelle ainuke unistus oli olla igavesti noor. Ja siis ta käis igasuguseid erinevaid tervendavaid elueliksiire otsimas küll Aasia Liidu vabariikides, küll igalt poolt mujalt. Ja ta ametlikult andis siis rahvaarstide või selliste rahvapäraste ravitsejate tegevuse andis Nõukogude Liidus, kogu Nõukogude Liidus vabaks, sest varem oli asi sedasi, et need, kes siis tegelesid sellise tervendamisega, kellest oli teada, et võib-olla nad said seal natukene mingit tasu ka ja neid tunti ja teati siis, kui keegi kaebas nende peale, siis sai need kelmuse petmise ja mille iganes ees süüdi mõistama, nii paari sellise suguvõsaga olen ka elujooksul tegelenud. Ja tõenäoliselt see oli ka üks põhjus, miks just see huvi astroloogia vastu plahvatuslikult suurenes ka nii-öelda ülemineku ajal, sest tegelikult ega nüüd 90-ndad ei olnud meile, mitmes mõttes olid keerulised ja on hästi, hästi inimlik on tegelikult see, et me ju tahame teada, mis meiega saab juhtub ja mis tuleb ja see oli aeg, kus trükiti postkaarte seal sodiaagi märkidega ja mida kõike veel. Ja samamoodi ka näiteks Eesti aegsetes või enne sõja aegsetes lehtedes on hästi palju kuulutusi, kus siis ennustajad, kaardimoorid ja kõik posijad ja kõik sellised tegelased tegutsevad. Aga jah, paraku siin kirjastajad on võrrelnud ja minul jääb üle vaid usaldada neid ja natuke ma ise ka kontrollisin, et siis Eesti paistab selle poolest silma küll, et esoteerika kirjandus on meil jätkuvalt väga kuum teema ja just nimelt selline kirjandus, mis pigem põhineb üksikisiku või väga väikese inimeste ringi isiklikul maailmavaatel ja tal siis nii-öelda õnnestub seda rõõmselt maha müüa. Et kas võib seda siis nimetada ka natukene võib-olla nõukogude pärandiks sellepärast, et me teame, et Venemaal on ka sellised teemad hästi populaarsed ja mõnedki selgelt nägi, et te saadete formaadid on nagu Eesti televisiooniga sealt üle ostetud. Et võib-olla jah selline, kuidas nüüd öelda, et seda esoteerilist kirjandust ja ütleme siis sellist
eneseabi kirjandust, mis puudutab just inimeste nagu tervist ja ka ravi väga mitmesuguste ebatraditsiooniliste vahenditega, et seda ehk Eesti raamatuturul ja Eesti raamatumaailmas kohtab üsna palju. Ja tõesti neid müügiartikleid, kui vaadata seda raamatute rivi, et seda on päris palju ja kui vaatame ka raamatute edetabeleid, siis noh, minul näiteks või väga paljudel väga headel kirjutajatel, minust palju parematel kirjandustel meie Igor Mangiga ei võistle, mitte iialgi. Et ühest küljest on see inimlikki arusaadav, et me kõik tahame teada, mis meiega lähiajal ja kaugemas tulevikus hakkab toimuma, et see tuleviku, nii-öelda tuleviku vaatamine, tuleviku teada saamine, eriti kriitilistel ja keerulistel aegadel, on inimestele nagu väga, väga omane olnud inimkultuuri algusaegadest peale. Ükskõik, kas me vaatame siis meie oma rahvakombeid või mõningaid teisi, aga see on jah kuidagi nagu jäänud ja paraku on ka see, et tänapäeva ühiskonnas inimesed saavad endale ka võtta ise tiitlid. Et sageli kipub olema niimoodi, et mida rohkem ja uhkemad tiitlid mõnel sellisel esoteerika raamatul on, et siis alati tasub guugeldada. Et üks võimalus on see, et püüda vaadata enne, kui te ostate midagi niisugust. Uurige, kes on see autor, kus ta on veel avaldanud, missugune võiks olla tema maailma vaade ja vaadake, kas teil õnnestub tema kohta ka midagi teada saada, sest tänapäeval sellised võimalikud viisid otsida ühte või teist autorit kindlasti on, et natukene uurida ka tausta. Ja teine asi kindlasti on just nimelt see, mida siis üliõpilastele tuleb ka õpetada, et kui palju ta viitab, kui palju ta tsiteerib kedagi, keda ta tsiteerib ja mis ajast need asjad pärit on, keda ta tsiteerib, sest sageli võime öelda, et juba 200 aastat tagasi öeldi seda või teist, aga kui me vaatame näiteks vanu meditsiiniraamatud, siis tõenäoliselt veel 100 aastat tagasi soovitati inimesele, keda rästik ja täiesti meditsiinilisel tasemel, et keda, kui inimest on rästik hammustanud, siis on ülimalt mõistlik talle pudel viina sisse joota. Ma kaldun arvama, et sellist tervendamispraktikat me tänapäeval enam päris õigeks ei pea, samamoodi kui me võib-olla ei pane ka škutti, kuigi meile seda kunagi omal ajal on õpetatud ja on sinna juurde muidugi hoiatus, millal see tuleb vabastada või millal sa pead selle kummivoolikusid käe pealt tahti laskma, muidu on patsientil natukene väga paha. Nii et jah, et kuidas seda head populaarteaduslikku raamatut ära tunda, on tõepoolest kindlasti vaadata natukene autori järgi, mida ta veel on avaldanud, võib-olla see on tema ainukene teos. Võib-olla jälgida seda tausta ja püüda siis vaadata, keda ta refereerib, keda ta kasutab, kellele ta toetub. Ühtegi head populaarteaduslikku raamatut minul ei ole küll võimalik niimoodi kirjutada, et ma ei töötaks läbi meeletu hulga materjali. Väga paljud viited, väga paljud teiste kolleegide teadlaste tööd rahvusvahelisel tasandil Eestis. Paljud neist ei jõua viidetena kaante vahele, aga enamus siiski jõuab ja paratamatult on ka minu näiteks, kui ma midagi kirjutan, minu isiklik huvi on see, et lisaks sellele, mis mina kirjutan, et vaata, eks ole kas või siin samas põrgutes, et vaata, kui sa nüüd tahad midagi teada, nii-öelda mida geoloogid nendest asjadest arvavad, siis loe seda või kui sa tahad, eks ole, mida see või teine veel mingi kitsama valdkonna spetsialist sellest arvab, siis loe ikka seda ka ja vaata veel seda lisakirjandust ka sinna juurde, et kui sa tahad sellesse teemasse ennast sisse nagu lugeda põhjalikult, sest ühest teemast võib rääkida väga erineva nurga alt. Aga nagu öeldud, Gutenberg tegi võimalikuks ja rääkimata praegu kõikidest printeritest, mis meil kodus on, tegi võimalikuks selle, et meil kõigil on võimalus ja väga mugav võimalus ja väga lihtne võimalus
oma mõtteid tiražeerida, paljundada, kas siis raamatute näol või seda teha ka ühel või teisel viisil, näiteks mõnda raamatut või mõnda tsitaati, mis on kontekstist välja võetud, siis ka levitada. Ja senikaua on kõik väga hästi, kui ei ole nii-öelda reaalne oht näiteks inimese tervisele või siis ka rahakotile, sellepärast, et paljudel puhkudel ka need, kes kirjutavad võib-olla või levitavad oma mõtteviisi, ärge kunagi uskuge, et nad teevad seda tasuta. Et need ka need inimesed, kes ravimite puhul räägivad, kuidas ravimitööstuse tootjate tahavad meie käest raha ja tahavad küll, ma sisenen apteeki, ma tahan osta vitamiini, mul võetakse rinnust kinni, aga oska 4 karki, täna saab soodsamat. Et tegelikult loomulikult tahavad teenida, aga uskuge mind, et ka need, kes siis publitseerivad heldelt ka sellist, ütleme, võib-olla nii-öelda uhuu poole kalduvaid raamatuid ja avaldavad oma mõtet, ka nemad tahavad elada ja nad teevad seda lihtsalt natukene kavalamalt. Nii et mis ma oskan kokkuvõttes öelda, et te saaksite siis küsida ka minu käest midagi, millele ma ehk oskan vastata ja kui ma ei oska vastata, siis ma vingeldan ikkagi ära, et tavaliselt on olemas autori tutvustus ja kas tasub ikka vaadata, et kas sellised institutsioonid, sellised tiitlid ja missugune on tema biograafia ja mida kindlasti raamatukogude aastal tahaks soovitada kirjastustele, no ütleme, väärt kirjastused välja ei anna, aga võib-olla enne kui mõnda raamatut tõlkima asuda, võiks selle valdkonna asjatundjalt paluda ka retsensiooni. Ja see retsensioon või soovitus või kommentaar võiks olla ka selle tõlke raamatu lisas. Et see saate sõna, et see annab ükskõik nii-öelda populaarteaduslikele raamatutele on seda kombeks teha, et küsitakse, et kas sa tahad kirjutada saate sõna ja sageli suhtlema autoriga ja mul on olnud väga meeldivaid kogemusi ise selliseid ees või järel sõnu ühele või teisele raamatule kirjutades, et me suhtleme autoriga ja räägime ja tõepoolest võib-olla seal vaidleme ka mõned asjad sirgemaks, mis või mingisugune teadmine, mis ehk Eesti kontekstis tahaks näiteks joonealust kommentaari saada või midagi juurde, aga paljudel puhkudel jah, paraku kui ikkagi noh, jah, minnakse nagu seda teed, et see on ilmselt mingi selline äge asi, mis toob nagu palju raha sisse, aga kui selline nii-öelda uhuukirjandus jah, teeb meie võib-olla tervisele, mõnel inimese tervisele kahju või miskit muud pidi on pahasti, et siis võib-olla seda sorti raamatute publitseerimine ehk ei ole kõige mõistlikum viis meie lugeja lauda rikastada. No vaat. Ja kui ma nüüd vaatasin neid programmiraamatuid, siis väga paljud olid mulle sealt tuttavad, paluti teha ka selline väike ülevaade, et mis seal programmis mulle muidugi Eesti 101 sari on hästi tore sari ja see sari on ise enesest iga valdkonna spetsialist on kirjutanud ja see raamat on heas mõttes subjektiivne. Populaarteadusliku raamatud on alati ka heas mõttes natukene subjektiivsed, kuidas me siin see, et need on need raamatud, mis ühe või teise teema valdkonna tegijale tunduvad olulised, mille kaudu ta saab nagu edasi anda mingil määral ka kindlasti oma suhtlemist, oma hoiakuid, aga ta tutvustab Eesti kultuuri ja ta tutvustab väga mitme nurga alt, et 101 sarja täiesti julgeks soovitada. Täpselt samamoodi Eesti Vabariigi sajandaks siis nii-öelda aastapäevaks anti välja see Eesti 100 raamatusari, mis on paraku küll kibake ebaühtlane. Seal on väga häid ülevaateid, aga samas on võib-olla ka natuke selliseid, mis ehk on pisut kas faktikesksed või see sulg kirjutajal väga ladusalt ei jookse ja ehk ei ole nii põnevad, aga seda raamatut kindlasti soovitaksin või ka soovitaksin sealt sirvida ja vaadata, et ka see on niisugune omalaadne ensüklopeedia, anna teadmist ühe või teise teema valdkonna kujunemise loost. Huvitavad raamatud on minu jaoks Heljo Männi mälestused, et laste kirjanikuna on ta väga selline soe ja kes meist ei teaks tema
Mõmmi ja Aabitsat, seal on mitu põlvkonda lapsi on selle toel üles kasvanud, kõige kusagilt mulle jäi vist näppu, et kusagil Ameerika mingi telesari oli arvanud, et nendega võib ka lapsi kergelt hirmutada. Aga see on hoopis teine teema. Ja ehk selle Heljo Männi puhul mul omale jääb nagu jäi selline tunne, on ka mul ka koduraamatukogus olemas, et seal on pisut sellist ka kirbet elutunnetust, et sinna ridade vahele on ehk peidetud ka teatud selline kibeduse noot, aga eks igaüks avastab seda ise. 16 Eesti kirja, kirjutanud on nii mehed kui naised, aga tasub kindlasti lugeda mulle nagu väga meeldis samavõrd kui ka raamatukogu lood ise, sellepärast, et sellised päris elus juhtunud lood on nii head, et neid ei ole võimalik välja mõelda. Need juhtuvad koha peal nüüd ja praegu ja jäävad ühel või teisel viisil kultuurilukku. Iseenesest Õnnepalu on üks minu lemmik autoreid, võibolla on ka siin tegemist sellega, et eakaaslased võibolla on tegemist sellega, et oleme tegevad olnud samades väärides kaudselt, et ta nagu puudutab vahel ka sellised teemasid, mis on ühel või teisel viisil olulised kõikidele, kes humanitaarvaldkonnas ringi liiguvad. Ja muidugi see idee, et kui Tõde ja õigus lõpuks filmiks sai, siis ju selle kohta tekis kohe selline rahvapärane ütlus, et kui hea film, et selle põhjal võiks kohe raamatu teha. Sest sageli tänapäeval on nii, et eriti nooremad inimesed raamatud ennast lugenud ei ole, aga nagu me kõik hästi teame, ükski lavastus, ükski linateos ei ole üks ühele see, mis on pandud kirja raamatusse ise äranis, kui te lähete vaatama Oskar Lutsu siis soojutustuse soopõhjal tehtud seda värsket filmi, mida ma julgen ka soovitada. Nii et kindlasti jah, tasub seda võrrelda ja vaadata, mis asja, kuidas film ühel või teisel viisil on ka mõjutanud meie, ütleme siis see selline sünergia, mis tekib teose ja siis nende inimeste vahel, kes neid tegelasi hakkavad kehastama, et nendest kindlasti saavad kultuurisümbolid, üks kõik, kas see on see unikaalne eestlaste kevade suvi, eks ole, sügis ja noh, talve ka loomulikult ühel või teisel moel, kus samad tegelased lihtsalt mängivad samu rolle läbi aja, läbi nende elukaare, et ega ei teagi, et maailmas oleks kusagilt nagu sellist näidet väga võtta, kus selline asi on saanud toeks. Et meie kultuur iseenesest on, joh, ütleme, et ta on omal kombel on ta ju mitte väga suur, aga samas ta on suur oma sisukuse poolest arvestades ja võibolla võiksime raamatukogu aastal võtta otsuse ka sellise otsuse ise enda jaoks vastu, et loeme palju head ja harivat kirjandust ja võibolla teinekord jätaksime paremaid aegu ootama sellised suhteliselt küsitava väärtusega tõlke raamatud, sest üldjuhul ütleme selline kehvemat sorti esoteerika tuleb ikkagi tõlke raamatutena ja kui inimene ka populaarteaduslikesse raamatutesse paneb oma kogemused, oma teadmised, oma vaatenurga, siis seda tulebki niimoodi võtta, et see on tema nägemus, see on tema vaatekoht ja sellega siis ühel või teisel viisil suhtestuda, sest meil kõigil on ühe või teise teema tarvis ju natukene omad vaatekohad, teinekord me tahame autoriga vaielda, mulle väga meeldivad näiteks need lugejate kirjad, kus ajapäelt keegi kirjutab ja algatab minuga mingi toreda diskussiooni, et see on hästi ja hästi tore selles mõttes, et ma tajun, et miski on teda puudutanud ja ta tahab selle teema nagu rääkida. Et võibolla see võiks olla ka raamatukogude aasta selline väike sõnum, et leiame ka üles Eesti autorite populaarteaduslikud teosed raamatud loeme ja võibolla saab see Eesti meile natukene tuttavamaks, sest eks see ole ka teadlaste ja uurijate kohus rääkida kogu Eesti rahvaga niisuguses keeles, et kes ei ole eriala spetsialist, saab ka aru ja tuua seda maailma natukene lähemale ja omasemaks, et meil ei oleks Eestis inimesi, kellele ei tohiks olla sellist hetke või sellist situatsioon, et meil on inimesed, kes endale nagu
ei leia mingi teemase sisse lugemises sellist jõukohast, heas keeles kirjutatud head populaarteaduslikku raamatut, populaarteaduslikku teksti. Nii, aga nüüd ma olen siin jutustanud ja minul on selline mõte, et järsku keegi soovib midagi küsida, et järsku areneb mingisugune tore diskussioon. Sest praegu, eks ole, kui ma hakkasin võrdlema või otsisin natuke fakte, et ega meil selliseid toredaid sarju nagu omal ajal see mosaiik oli või mis nagu, mis tõepoolest niimoodi võimaldavad erinevatel teemadel autoritel kirjutada, et sellist päriselt ei ole ja samas ega teaduse populariseerimine raamatute kujul teadlasele väga palju linnukese ei anna. Meie teadus teadupoolest on ju linnukese põhine. Et see väga ei soodusta oma valdkonna populariseerimist, aga kuigivõrd ikka. Tekkis küsimus. Palun. Et te rääksite varem sellest nii nimetatud ufu kirjandusest. Jaa. Ma töötan raamatukogus ja tegelikult mul tundub, et see kirjandus ongi nagu kirjutatud sellise meelelahutusena. Aga mõnikord juhtub see, et mingi osa siis inimestest hakkab seda nagu võtma siis tõepähe ja seda uskuma nagu meditsiinilist uuringuid. Mis te arvate, et millest see tuleb, et mingi osa siis rahvast usub sellised asja ja võtta seda meelelahutuse? Hästi pikk jutt. Tõsi ta on, et erinevatel eluperioodidel ja sõltuvalt meie maailma pildist me ikka aeg-ajalt otsime vastuseid igasugustele küsimustele, et noh, kas või see, et miks minu elus on läinud asjad nii, nagu nad läinud on, miks mind on tabanud see või teine haigus. Ja meil ei ole ka väga kombeks, kui me tuleme, ütleme siit nõukogude lähiminevikust, ega nõukogude ajal ju psühholoogi teenust ei olnud. Ja psühhiaatria oli pigem selline kahtlase maiguga. Teine kord ka karistusasutus, kus nii-öelda, noh, selle võib kokku võtta, vanemad inimesed teavad, et normaalsel inimesele nõukogude võim meeldib ja kui ei meeldi, siis tuleb ta paigutada teadagi kuhu ja ta terveks ravida. Et üldiselt me ei ole väga niisugused, ütleme, kristliku kiriku inimesed. Noh, eks see vool hakkas 20. sajandi alguses kogu Euroopas, kus inimesed hakkasid kirikust eemalduma. Ja me ei ole väga kommunikatiivsed inimesed. Me ei räägi väga palju oma muredest. Ja selles kontekstis kindlasti, ütleme, sellised raamatud mingil hetkel pakuvad nagu lohutust, aga siin on ka ajakirjandusest aeg-ajalt on läbi lipsanud, kas siis naiste nõuande nurkadest või kusagilt, kus tõepoolest inimesed nii-öelda sukelduvad. Ja sellistest ütleme siis, noh, ma väga ütleme siis nii-öelda humoristlikus võtmes uhuu kirjandusest saab inimese jaoks omal kombel narkootikum. Ei ole ju sisuliselt nii-öelda ajule vahet, eks ole, kes kimab suitsu, kes tarvitab alkoholi ja kelle jaoks ongi elu sisu tegelda erinevate selgelt nägijate, kaardipanijate, psühholoogiaga. See on tema viis otsida lahendusi ja otsida passiivsed lahendusi. Sest sageli on võib-olla millegi muutmiseks on tarvis ka teha julgeid otsuseid. Aga need sellised raamatud on natukene ka vaimule narkootikum. Ta saab põgeneda nende eest ja ta lähebki sellesse maailma sisse, et ta ei saa seda humoristlikult nagu võtta. Et ütleme selline argipsühholoogia a la Goodman või ma tõesti ütlen, et on las nad on, eks ole, mõni sõdib sellega, et mis mõttes nagu meil on ajalehe sabades on, et päeva horoskoobid mõtsen, aga miks ka mitte, et võibolla kui see manitsev inimest võibolla natukene oma emotsioone teinekord võibolla vaos hoidma, siis ta usub, et nii on hea ja õige, siis sellest ei saa ju väga paha olla. Aga siin ongi see sama, et kui me, ja ega me koolis sellised asju ka väga palju ei õpeta, et mis on tegelikult, noh, ütleme teaduskeeles, et sa oled see relevantne, et mis on tegelikult põhjuse tagajärje seos. Ma räägin teile ühe lõbusa loo. Tartu aegadel olin ka sebisin ühe kortermaja ühistus toimetada ja see proua oli väga esoteerika
ja vana kuu kahaneva kuu usku, sest noh, meie rahva pärimuses on see aru saam, eks ole, et kui sa kõik need, noh, kui sa tahad millestki lahti saada, vabaneda üks kõik haigused, mis iganes, et seda tuleb teha ikka vana kuu kadu neljapäevaga ja siis noore kuu käele kõiki neid asju, mida sa nagu tahad külge saada. Et loomulikult rituaalid on hästi olulised. Aga minul on kutsutud prussaka tõrjemajas, avastati prussakad ja tädi täiesti protesteerib, et me ei tõrja neid prussakaid enne, kui käes on vanakuu või noh, see kadu neljapäev. See tähendab seda, et ootame kolm nädalat veel, kuni need prussakad paljunevad. Ja siis ma pidasin ikka päris veris lahingu lõpuks ta käratas, tal oli tõsine argument, millega mind jalust niita. Ise olete folkloriste nii loll, te ei tea isegi seda. Siis ma tõstsin käpad püsti ja ütlesin, et ei, et midagi ole teha, et ühesõnaga kogu minu professionaalsus purustati hetkega. Et noh, midagi ole teha, aga tegelikult see on just nimelt see, et meil ei ole nagu, ütleme, ja ta ei ole inimesel ka väga võimalust. Et see, et sa lähed hingeabi otsima, see eeldab ikkagi seda, et sa seda teist poolt usaldad ka. Aga raamatuga on hea. Eks ole, sa lähed koju, sa loed, sa saad seal mingisugused 2-3 lauset. Noh, mis kas kinnitavad või näiteks annavad sulle mingisugust tuge, aga kui jah, see saab nagu nii-öelda harjumuseks ja nii-öelda kinnisi teeks, et kõike asju seletada, mida me seletada ei saa, me tegelikult, noh, ikka on ju küsinud maailma filosoofid, et kes mängib meiega täringuid, miks me sünnime sellesse aega, sellesse kohta, miks meiega juhtuvad sellised asjad, miks me kohtume oma elus selliste inimestega, nagu me kohtume, et mis see kõik on, et kas me oleme täringud suurel mängulaual, et nagu nii on meie elus väga palju vastamata küsimusi, mida me ju tegelikult teadusega põhjendada ei saa. Kui me saaks kõike põhjendada teadusega, siis tõenäoliselt oleks kõik religioonid maailmas ammu välja surnud ja väga erinevaid sellist, ütleme, uus vaimsust ja uus religiooni ei tekiks. Me püüame kuidagi oma maailma mõtestada. Aga samas on jah, ühe sõnaga ilmselt see esoteerika vaimustus või see, et eks minu jaoks on see natukene selle teise ilmasõja järgsete kõikide nende sündmustega natukene kauge, noh, nagu järelkaja. Et meil on olnud ka tohutud muutus, et mõned osad inimesed on nendega paremini kohastunud, osad mitte. Ja sa püüad nagu ikkagi seletus saada. Aga soovitage, kui inimene tuleb, siis soovitage tal mingi teist raamatud, mis on natukene neutraals. Kui hea raamat, et ärge seda võtke, see on palju parem raamat. Et raamatuga kui hoidjad on ju autoriteedid. Aga see on, ja see on ilmselt noh, kogu eestlaste nagu natukene selline rahvuslik probleem või meie nagu kollektiivne teema. Et me praegu ju ka siin mul üks tudeng kunagi, meie maja tudeng Tallinna Ülikooli oma uuris aabit sai, et kuidas nagu lastele maast madalast õpetatakse need inimest olemist. 90-ndatel hakkas domineerima nendes lugudes, mida aabitsates jutustati raha, edukus ja võim. Ja ma olen kõigil öelnud, et need, kes õppisid 90-ndate aabitsatest, kui vanad nad praegu on. Nad on just nimelt selles kuldses keskeas, kes meie riigis asju otsustavad arutama rõõmsalt edasi. Et see kõik algab nagu see, ütleme selline, et kuidas toime tulla hingega inimeseks olemisega. Ja ka selles vallas ilmselt me vajaksime ka oma maiseid häid Eesti autorite poolt kirjutatud häid teoseid. Siis me võibolla ei peaks päris kõike tõlkima, mille kvaliteet ehk on, ütleme niimoodi, et noh, alla lati. Siis tegelikult ega ei ole meil sellised päris häid raamatud. Mina küll praegu ei oska kusagilt nii väga. Võibolla see tuleb minu lugemuse piiratusest, aga ei hakka pihku küll midagi niisugust väga. Pigem on lihtsam anda faksiimile välja või kommenteerimata faksiimile mõnest ajast tagasi. Mina tahaks küsida veel seda, et kas võib olla see, et miks võib olla Eesti autorid ei anna nii palju või need erialas spetsialistid sellist raamatukujulust välja selliseid või ei anna edasi oma teadmised, pigem on sellised võibolla teadusartiklid, et kas, et kuidas see raamatu kirjutamise protsess, et võrreldes näiteks siis teadusartikli kirjutamisega, et kas ta on selline väga ajamahukas ja energiamahukas? No ta ikka on ajamahukus kindlasti, et selles mõttes, et ütleme, et nagu ma ütlesin, minule teadlasena
populaarteaduslike raamatute kirjutamine tegelikult ei anna mitte midagi. Et arvestatakse rahvusvahelisi artikleid ja noh, tegelikult see on ka võib-olla üks põhjus. Ütleme, kui nüüd kas või räägime sellest, et kui nõukogude ajal, ütleme siis erinevate valdkondade inimesed, kui nad ajalehes midagi avaldasid, eks ole, selle eest oli võimalik saada autoril honorari. Aga mingil hetkel see lõppes ära, et eriala spetsialistide käest väga enam ei tellita. Hea küll, eks ole, ütleme, noorem põlvkond toeb müürilehte, kes loeb värsket lõhku, vanemad võib-olla me loeme sirp või eriala ajakirjandust. Aga tegelikult ka ütleme see teadlase hääl nii väga, väga ajalehte ja ütleme arvamusveergudele ja sellist, see on nagu vaikselt taandunud. Ükskõik, ta ei pea olema ajaleht, ta võib olla podcast, ta võib olla midagi muud, no, aga see tõesti nõuab energiat. Ja kui nüüd nii-öelda konkreetselt minu tagasihoidlikust isikust rääkida, siis need raamatud on sündinud valdavalt siis loengute pealt. Inimestega kohtumise pealt, kus ma näen, et inimesed küsivad neid samu ja samu küsimusi ja siis vahel on täpselt niimoodi, et ohkad ja ohverdad suve. Sellepärast, et mida ütleb teadlane, kui ta saab kätte oma pika puhkuse, jumal tänatud, et ükskord saab rahulikult tööd teha. Tegelikult seda ei tohikski kusagil öelda, aga see praktiliselt niimoodi on. Ja see on see, et noh, hea küll, kui kirjastus sellega tegeleb, sellega kaasneb väikene sisse tulek, aga tegelikult niisugust ütleme akadeemiliselt on ta, noh, kuidas ma nüüd otse ütlen, ei ole väga mõistlik tegevus, aga noh, kui on jaksu ja tahtmist ja aga mul on vähemalt olnud endal küll niimoodi, et kui ma käin ja noh, sõnaga ja inimesed nagu küsivad samu küsimusi, üks kõik, kas see puudutab tähtpäevi või midagi. Ja siis on aastaid saanud nagu nende loenguid üliõpilastele peetud ja koolitusi tehtud, et mõte hea küll, et paneme nad siis kenasti kante vahele, et pärandi aabitus tekis just see tõttu, et võtame siis need kõige levinumad märksõnad ja kirjutame nad nii-öelda lihtsalt lahti, et inimene ta ei hakka võtma väga kapitaalselt, kas siis viires etnograafia leksikoni või midagi. Et see noor laps ka nagu noh, et ma kirjutan niimoodi, et ma eeldan, et see lugeja on pigem selline noorepoolne inimene, sest väga paljud asjad ka maailm meie ümber on muutunud. Ja väga paljud asjad, noh, mis puudutavad nagu minu valdkonda, need jäävad ju tohutult kaugeks. Üles on kasvanud põlvkond, kelle puhul noh, ema teeb, kui ta küsib, et kui laps küsib ema käest, et ja sina ei kaotanud, kui sa laps oli telefoni ära või loomulikult ei kaotanud sellepärast, et meil ei olnudki telefone. Et nad on üles kasvanud ajal, nad ei ole näinud enam ei kettaga telefone, nad ei tea paljusid asju, mis on veel, ütleme 30 aastat tagasi või 40 aastat tagasi oli elu norm, et meil on elu hästi kiiresti edasi läinud. Juba see vajab laati seletamist. Mis alusel need asjad seal toimisid? Muidu jääb nagu selline mulje, et nõukogude aeg oligi üks sari Eesti NSV, mida ta kahtlemata ei olnud niisugusel moel, kõigi seal on omad toredud punktid. Et see on see, et tegelikult seda tegevust jah, nii-öelda teadusmaailmas väga ei väärtustata, et vanemad inimesed saavad seda juba endale üksjalt lubada. Nii, ma siis küsin nii kaua, et kas teil hetkel ka on mõni raamat käsil? Tegelikult on küll hea sellepärast, et vaatame, et ma jään selle juurde nagu ütles legendaalne pisuhenne autor, et ega ma oma leemepatta nüüd ei tahaks enne lasta vaadata, aga usutavasti ehk jah, saab. On jätk see millelegi, mis jäi pooleli ja mis tahab natuke põhjalikumat kirjutamist. Et kui jumal elu ja tervist annab. No, ootame suure huviga kindlasti. Aitäh. Aha. Imeline teadus. Aha, siia tuli väga küsimus. Ma korraks teen selle chati lahti. Nii, kuidas suhtute nagu imeline? Imeline, vabandus. Imeline teadus ja ajalugu on päris toredad. Nad on valdavalt tõlke ajakirjad ja mul oli siin, kui mul noorempoeg veel kodus toimetas ja oli, meil oli isegi lausa nagu tellitud, aga seal on ka niimoodi, et ta on natuke ebaühtlane. Et seal on vahel väga toredad refereeringud ja väga toredad tõlkeid ja selle kõrval on mõnikord ka
Noh, võib-olla neid, mille puhul oleks tarvis olnud natuke rohkem kriitilisemat pilku, et ma võib-olla ise ei tahaks alati kõigega päris nõus olla. Aga ma mäletan just, et just noorem rahvas, et luges niimoodi päris huviga ja kui selline ajakiri annab mingisuguse tõuke selleks, et selle teemaga natuke tõsisemalt tegelda, siis ka miks ka mitte. Aga Tanja Kõlge ja ta on... Ütleme, National Geographic on väga tõsiselt võetav populaarteaduslik ajakiri, aga nad on võib-olla jah, et on natuke ebaühtlased, et on väga häid numbreid olnud ja ma isegi vahel mõnikord tahman mõne kaasa, mis tundub olevat huvitav ja ostan, aga mõned võib-olla mitte nii väga. Et seal on olnud ka noh, sellised fakte, mis nagu ei alati ei päde ja aga tõlke ajakiri nii, et... Aga nooremal rahval näiteks tekitada huvi teaduse vastu, et sellised teismelised, et täiesti lugesid. Ega ei ole juba sellised toredaid, ütleme teismeliste poiste ja noorte populaarteaduslik ajakirju. Me viriseme küll, et lapsed ei loe, aga ja võib-olla, et neil ei ole huvi, aga samas ei, noh, nagu tegelikult sellised väljaandid ülearu palju just ei ole. Ma saan täiesti aru, et need on kallid ja nendega müttamine ei ole just väga lihtne nende toimetamine ja kõike puha. Aga et see nagu, ütleme see tulevaste põlvede kasvatamine on ka oluline. Ja Argo kirjas, seal on väga hea sari. On. Täiesti tunnustan selle pärast, et seda elavad teadust, et mul on väga olnud väga meeldiv koostööga nendega. Nii et see on väga, väga, väga kiiduväärne. Et siin on kirjutud, et chati hakkab tekkima. Et Argo on kahtlemata on kena ja siis me aegalt seal kirjasse rahvaga vahel ka kommenteerime neid asju, mis võib olla, ütleme niimoodi, et mitte midagi poleks Eesti kultuuris juhtunud, kui see või teine asi ei oleks ka ilmunud. Et aga noh, mis sa teed? Te alguses rääkisite, et te ei pea ennast kirjanikuks, kuna te ei ole ühtegi ilukirjanduslikku teost siis välja annud. Et kas teil on vahest mõlguka mõttes kirjutada midagi just ilukirjanduslikku? Siis kui ma võib-olla pensionile jään. Ühte teist on sahtlisse teine kord kogunenud ja teine kord on saanud sellises lustlikumas võtmes ka ühte teist publitseeritud, aga jah, ma pigem näen sellist populaarteaduslikke asju, et mulle kuidagi nagu see variant meeldib. Mõtlen, et kõik algas ühest väga vanast raamatust ja väga kauges lapsepõlves, et see asi mind huvitab, aga võib-olla kunagi jah, siis kui ma juba... Kui ma võtan vastu otsuse, et ma enam üliõpilasi ei õpeta. Üliõpilased on toredad, nad meeldivad mulle, aga nende peale läheb ka üks ja kui energiat. Eks näis, mis elu teiga toob. Nii, aga jah, kui rohkem küsimusi kellelgi ei ole, et siis mina tänan raamatukogu poolt väga selle toreda ja väga hariva. Mis meil siin nüüd on olnud üle tunni, juba oleme saanud siin neid kaasa mõelda neid põnevate teemadega ja jah, kindlasti soovitan lugeda, mul on siin ka kaasa haaratud riiulite vahelt terve hunnike. Ei ole võimalik. Et kindlasti ma soovitan neid lugeda, et kindlasti sellist, mul endale väga meeldis just näiteks see pärand ja abits, et minu mõelest seal on nii hästi lihtsalt kirjeldatud kõik sellised asjad, mida üks õige eestlane võiks teada, et see on tõesti selline, mida võib-olla lastel lugeda või sellises võib-olla natukene või sellised varateismelised, aga et tõesti ka täiskasvanutele on see minu mõelest väga... Selle raamatu eest võite olla tänulikud kõikidele ajakirjanikele, kes on küsinud ja seal on hästi palju sellised korduma hakkavaid küsimusi ja mõtlesin hästi, et teeme sellest siis sellise raamatu, kus mingitele küsimustele on vastused vähemalt niisugusel kujul olemas, nagu nad hetkel on. Aga suur tänu siis täna meiega olemast ja loodame, et kohtume veel ka järgnevatel üritustel raamatukogus. Ja aitäh kõikidele väga palju tervist, hoidke tervist ja lugege häid raamatuid ja lugege palju ja see on
et üks tunnikene päevas ikkagi heale raamatule kulutada ei ole patt.